Соьлжа-ГӀаларчу Лермонтовн цӀарахчу театран актёро Дебишев Тимура полицехь шена ницкъ бина хиларх лаьцна бина латкъам толлуш бу талламан комитетан Нохчийчуьрчу урхалло. Цу урхаллан векалша дийцарехь, хилларг талла долийна оханан бутт болуш, къаьсттина ладаме долу бехктакхаман гӀуллакхаш толлучу тобано. Кхушара дечиган баттахь хиънера талламан комитетна Дебишевна полисхоша ницкъ бар талла лууш ца хилар. Актёро дийцарехь, иза полице кхайкхина хиллера, цхьана наха наркотикаш лелош хиларна тоьшалла де аьлла. Иза реза ца хилча, цунна ток лелош йиттина хиллера полицин белхахоша. Ша дӀахецарца Дебишев лоьрашна тӀевахана хиллера, ткъа царна лараш карийнера цунна йиттина хилар. Соьлжа-ГӀалан Старопромыслан кӀоштарчу кхело низамехь доцуш лерина Красноярскерчу номер 17 йолчу колонехь тутмакхе Битаев Сулиме гӀуданан изоляторехь цкъа пхиъ, юха ворхӀ де даккхийтар, ткъа иштта стаг ша латточу камери чохь ялх бутт баккхийтар. Битаевн дехарца суьдан сацам байтинарг ю «Общественный вердикт» олу фонд. Соьлжа-ГӀаларчу кхело бинчу сацамца хьалхара таӀзар Битаевна дина хилла Ӏуьйранна дегӀ меттахдоккху хан цо ламаз деш яьккхина хиларна. Колонин раж йохийна хилар ца карийна кхелана Оьрсийчоьнан Конституцино Далла гӀуллакх дан юхаяккха йиш йоцуш йолу бакъо цунна луш хиларна. ШолгӀа таӀзар дина хилла нохчийн тутмакхна камери чохь цӀано ца ярна. «Общественный вердикт» фондо бинчу хаамца, колонин хьаькамо таӀзар кхайкхийна хилла Битаевна, ша цу дийнахь балхахь воццушехь. КхоалгӀа таӀзар дина хилла Битаевна дӀавижа хан тӀекхача 12 минот йолуш маьнгана тӀе охьалахваларна. Кхело кхетийна тутмакхо динарг дӀавижа кечвалар хилар, раж йохор а доцуш. Цу кепара тутмакхе Битаевга гӀуданан изоляторехь а, цхьаъ чохь латточу камери чохь хан яккхийтар низамехь доцуш лерина Нохчийчуьрчу кхело. Бердоьхкина зуда лаьцна Нохчийчуьрчу ницкъаллин структурийн белхахоша. Болчу хаамца, зулам дина хилла кхушара дечиган бутт чекхболуш. 50 шаре яьллачу ГӀалгӀайчуьрчу яхархочо 400 эзар соьмах хӀинца дина бер доьхкина хилла ТӀехьа-Мартан кӀоштарчу яхархочунна. Зуламхо лаьцна ю. Талламан комитето бехктакхаман гӀуллакх долийна хилларг бахьана долуш.